Bubukas. Ako na mag-aangat. Sige, kuya. Palag. Bibuksan mo yung electric fan. Number 2 lang. Birthday naman yun. Tanggalin mo. 1, 2, 3. Hindi, okay lang. Hindi, tatlo. Mas malaki naman to. 3,000. 1, 2, 3. Bulsa mo na yan. Ito, 5,000. 5K daw. 5K ito. Nakakuha ko yan. 1, 2, 3.